Chwng tini press conference nungmani aswk kok wngkha, chini Bubagrani guidance bai, chini International Day of World Indigenous People, chini ADC authority decision namani bisingtwi chwng palon khlainai, observation khlainai on 9th August. Obo to globally ni wng tongo. Chini Tipra Motha mo globally jehetu khlaijak tongo, chwng bo haino obono marks tai bini commemorating ni bagwi nai chwng on 9 August chini state capital Agartala o mo program khub colorful event ni bisingtwi khlaijaknai. Aboni bagwi kaisa chini ADC authorities no committee kaisa constitute khlai rwkha. A committee ni chairman wngkha chini Honorable MDC, former executive member, borom gwnang Robindra Debbarma, tai convener ang myself Rajeshwar Debbarma, co-convener wngkha chini Honorable MLA Biswajit Koloi, tai chini Sodor tai Khowai ni, tai Sibaijala district ni jara elected TTADC members rok, tai chini social activist Monihar Debbarma, tai Sajora Debbarma, borok bo haino committee include tongo, tai sub committee rogo jara cultural ni field o jara expert ba prominent ba efficient jara tongo in the past life o, borok bo haino chini committee ni logi o tei sub committee rok bo chwng tini oro officially no chwng constitute khlaikha. Abo chwng khwnaba soni bisingo chwng abono officially circulate khlainai. Bo program bagwi nai chwng joto chini Tiprasani je community, sub tribe ba tribes tongo, 19, in addition 20 phano wngmano, oborok jotono participate khlainai boni traditional attires tai cultural ni joto form o borok phai participate khlainai. Tei ar jagao chwng tableau rok bo display khlaijaknai ba march o tongnai. Tei chini mo program Circuit House ni simi Robindra Shatobarshiki Bhavan ni jeta room ba hall number 1 o chwng aro bo aro assemble wngnai. O program o chini His Royal Highness Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarma bo nije bo in person oro participate khlainai. Tai joto community ni heads rok with their tamo hwnai cultural troupes or boni je community ni je borok no traditional uniform twi no, attires twi no borok bo o dino participate khlainai. Oborok chwng jotono jai jai khe program no successful khainani bagwi nai tini o main building ni conference hall o no mo decision nalaikha. Hwnkhe aboni bagwi joto chwng chini hasteni joto lukurokno, irrespective of caste and creed, jotono oro chwng openly no participate khainani bagwi chwng kobogo. Tai o program chwng grand successful khlainai, jehetu omo history kaisa program on behalf of TTADC ba chini Sixth Schedule ni je the present chwng jeta administration tongo, chwng thangwi tongo Agartala ni capital city o, mo prothom no first time omo je state ni capital o chini TTADC obo observance khainani bagwi nai, program khainani bagwi nai decision najak. O decision namani no chwng jotono in collaboration with all stakeholder tai nini community heads rok bai chwng koklam salai jar jar jeta bibinno committee ni je entrust khlaijakha borok abono successful khaina bagwi initiate nanai tei borok cooperation khainai tei organize khlainai. Hambai. Thank you. Omo khe ki sara Tripura ni da phainai ah jaga? Bo centrally no wngnai, centrally wngphano chwng ekta nirdisto ekta target borok chwng participate khlaina, aboni beyond abo khe chini organization ni system no chwng tonai je maximum chwng 5000 borok oro chwng gathering o chwng participate khlainai ba gathering wngnai. Time rok khe koita ni? Time to morning 10 onwards ni simi no program chengsamani dige thangnai. Rally khaino aro thangnai rok. Rally khlai, rally to chini je procession ni starting point wngkha Circuit House ni chini je Gandhi je statue tongmani aro ni simi no chini procession start wngnai.